ایشم اونو دل لیپ نالما اونو ولت ندیپ تمایت نالمکتن پیدا تپن آدم یک قوی امیدون بیرتن تنگه مایت باعث دینم گونه گوری پلیت مه هم من باعث چودن لیپ تمایت یدوم یاگ تاتوت پیالن یاگشا آگار دولر بیرتن تنگه مایت Qara bulut qonzo qonşuyun üstünü şol buludun sıyrılmağın tamayet. Birden qonşuyun günü düştü başına ak niyetin bersin sana himayet. Biri sana tökmed atsa özünün şol tökmede uçurmağın tamayet. Şonun başka da adı isteme. Bolonu, seni asa ol, olum bolsun salamat.